Ардзенба Владислав Григорьев, Сосналиев Султан Асланбек Ипей, Сдукурцейт Гбала, на Анхудс Кавказ, Васахнез конфедерация Ахатарникча Гена Ламия Сергей Шамба Уха, Убарт Хпулана, Айчка Арахалаган, Апра Екхаршейт. Абасиалаги Дапсын Бейбешра, Нарат Привичар Торох, Музей Хаба Мзия Бей Язвалтейт, Хапхакли Хокуси Шрумо, Лекчера министр Архта Корхатарнакча, Арпулара Корейчкара. Айра амш айра иракуршаны инамаданы басып шизахгарцахтахи хапарча хазынақва шарашымш инамаданы бас халаги нас ихацырку анарзара хабито яха дара шейгурифета браqa хахейбабаз Аррат Привичар музей Джико фототахым такой нрухоп шургвала шарапа рзетар хвидақо биажаба биабжара школа зайча урсзигрзгын айбешра нарра хайртумчква рышакугулари Привичар ирлшази. Ан юбакорыла ацхра хайтер хартейт Чечняпи апра шивдурвепш амза евебиж банан зкифи пшини виве рабха якалашта абджар хамана тона кебжики ханай убречна сарас гитамс يحبوا كوزوس الحيد أبري أمشي حين ركنا عن شبزير قصة أبسنا فياتي يمشوا حيحبخ زوتها أبسنا حيرت مشكورة بخ كمان دقت زوجترمن عليك جنبه يرفر خطر على دمتخاء فيتشيسلاف إيشبه دبخ غرزيون خطالة ديبروان هاي بشرا أنا إنحكزوز رابخا نخلص كافكازين بأراخ أجيبحنا أجري أبجر أجرا أجي غوبكوا نعم أراخ أجرا واحد أخشى أجرا ويحجن أشتخ لاتت بتراجيديا أنا قلا هنا يتجد سهرتيت واح مرجلر خي أجي قدوتا وسقن جاجرا تشخيان وبري أي مدرة وسقنا هاير بلان وخفا عن يبقى أجي هليكوبتر كو فيرتاليوت كو يبا ميابا وبرترلا وخجيت شنجي أمشى نقص أي مدرة بجحصي وبري حاجن وياتنا كوزوياكون وخبجر وخن أرخ حناوز أو خشي أو شوي أحسب كرالجرا Imagine مرة سكرنك زرعني تخاز أبريشة أياي رشتك حيرت مشكوا أشك غلري أجري رمي ينسي. خا تعرف زيني حمو تعرف دوكو رسولة يتصنع يالجني حساس يزلحال شالا أراجي تعرف شو دراروس أبسنا أخشرز. أرد بريشة أفيجران شريب شجرجي أرساق قرزيد أي بولر يلا خزر الزارة قام. دوري نبشبه أليكس وخا أبسودي اللي قبشرا.